Pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na padagos na mauran na kahaponon, malipot ang palibot. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa lambang miyembro kan pamilya kasabayan at sa muyang paglaom na sana po gabos kita na sa ligtas na sitwasyon. Sa tahaw kan mga problemang pinaghampang niya to, sa manlain-lain na aspeto kang buhay, padagos po kitang manarig sa amang Diyos mga G na kitatabangan asin magkaralampasan na ang mga kagabatan. Sagkod man kitang alas 5, sana po nagdiretso kamuha na nag-arang tabay-tabi dahil nagpalsukan radyo. Sige daw tabi kung igapa dyan, sa Albay, Daraga, asin Ligaspi, Sentro. Asin sain man na lugar, so nakulo nagdarangog kasubago, sana po ipigpadagos manindo. Panibagong sistema man kang programa, panibagong format, sana po tabi. Sagkod makitang 5 p.m. Bicol Target. Maguro-restora kita mantang kamo dyan nagbimerienda o naghanda na kan pamanggihan, papasiramon mian sa indong pamanggihan. Papanatukon mian sa indong pinaghanda kaya pinagmimeriendahan. Sa pagikan pagbutwa kan man iba-ibang informasyon katuwang ko dyan sa 1st District kumpadreng Jomar, 3rd District pading Jimmy, sa 2nd District kumpadreng Alarmario katuwang si Ands Galero, Joshua Bino, and siyempre sa Manibela ang samuyang piloto Henry Mata, The Boy Mata, sa control technical sa AM band dyan sa indong mga radyo ang minalusot kan broadcast tabi sa traditional radio AM band yaon dyan Junapolis ang sa kuyang co-pilot sa newsroom diretso ang pag-abangkan mga istorya pag sumadakan mga national asin international. Si Jen Matthew Balyaran, si Angel may pinagasikasong importante mo na siyempre sa supervision iyan ni News Director Mardela. Katuwang man dyan, siyempre, sa samuyang social media platform, ang DCGB News Online, si Gimus. Siyempre, tarabang-tabang sa research production asin sa IT, sa broadcast mi mantabi, internet, worldwide, netwide, online. Ang yaon dyan ngunyan, si Thresia Marilitana. And siyempre, yaon pa dyan, Richard Astor. Ako po sa indong servidor sa radyon sa indong kairibanan antes ang pamanggihan. An sa indong Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon, tabe. Yan, igwamang kitang sarong texter, Ay, yan pala, si 214. Good afternoon, tabi, dyan sa Kamalig Pinangat. Nako, sa long time no text, tabi, Kamalig Pinangat. Maray na hapon sa Indo. Okay na, igwa na kita sa rong parantabay na ta daw yan ta bakong mahibugon na pag minaprograma na kita. Kamo man daw. Oy, sige na darangog na kamo. Diyan sa Kamalig Pinangat, maray na hapon na. Sige, ang sa kuyang number 0961-759-0888 Smart. And sa Globe 0926-0156-020. Sige, diretso kita kan mga istorya mo na dyan sa luwas, aramon tadaw, hali dyan sa linya ni Pading Jimmy. Kumpadreng Jimmy, Diyos marhay na hapon, tabi. Go ahead. Yes, salamat tabi, pari. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, aabuto na
ang threshold level ang bodega kan mga hospital waste digdi sa Josepina Belmonte Duran Hospital sa Tuburan, Ligao, kung saan nagpaka-drum ini ang problema kung papaano asin saan ini i-dispose. Kung saan ka subago personal sinirip kan DCGB nyo saan bodega. Panahon ka ito, kung matatandaan ni dating Gobernador Al Francis Bichara, igwang binakalan gobyerno ni napigapod na thermolysis machine. Thermolysis machine. Thermolysis or thermolyzer. Thermolyzer. Okay. Kung saan digdi, ipinagpoproseso, pigsusulo ang mga hospital waste. Okay. Naging kontrobersyal ini dahilan saan sa ibong kan Kudal kan Josepina Belmonte Duran Hospital subdivision. Iyan, aha. Nag-aral buruto sa mga tao dahilan sa marauton an alisngaw gikan sa mga natutubod na mga bagay-bagay hali sa hospital. Itong medyo nag-decompose na, kumpadreng Jimmy. Oo, kasarabay na ito. Isa lang yan sa thermolyzer. Nagkakaturunaw yan. Na mainiton karo yan. Susangaw ka ito palan. Susangaw ka ito pag pipainit na yan. Buda si surulo na. Iyan ang mga hospital wastes. Oho. Sige. Piniritisyon ini hanggang sa dahil na nalawusan operasyon kay ni. Sango niya, natatrapala na sa nainitabi pa de. Mantang so atop na yero, luho na, piguranan ini, kan solaminting cover kay ni, trapal. Basi digdi, sango niyan, sa administrasyon torno ni Gobernador Greg Slagman, nakaatang nasa saya kung ano ang plano, disposisyon kan thermolysis o thermolyzer na ini. Posible, stock up na ini, nadangog niya to kaso bago ang plano i-repair asin pandaron liwat ang controversial na machine. Ang problema kayan kung mag-alburuto na naman residentes sa Katanikan sure, na yan. Pa de, tanakaulay niya to si Kapitan Wilfredo Propogo kan Barangay Tuburan. Sinabi kay ni, ang mga residentes niya siguradong dahil mamumuya kung sa oras na pinaandar liwat ini para tunawon ang mga nakadram na mga hospital waste. Pupuhayon giraray kan barangay ang petisyon asin reklamo dahil mamumuya ang mga constituentes na magparasa ngab kan bata sa mga pigsusulong waste materials. Okay, kung naipaabot kayan kay Doc Nuts, ano ang disposition ninda kung naipaabot ng tabi over? Gari nakatukaw pa sa naini si Dr. Nuts kuandig disposition nasa administrasyon ngo niyan kan probinsya ni Albay. Kung ano ang disposition kay ni tasango niyan ang piga ditan digde pag napano ang bodega tabi pa de kan mga drum na hospital waste anda kulang problema sa ini itatarapok. Roger, sige. Ang bagay ni kaipuhan maaraman kan presenting gobernador puraber pa magsuro pa ini asin magkausa nin mas dakulang problema. Tarual daw natural igwang basura nahali digdi sa laog asin palibot kan ospital. Dangugunta si Kapitan Wilfredo Propogo sa entrevista kan DCGB News. Barangay, siya na sangkot. Unang-una, salamat sa opportunity na nagkaulay kita. So, tungkol dyan sa mga basura na hali dyan sa ospital, nagtamaan kan mga nakaging taon, siguro talagang petition na pupundo niyan, although testing naman lang ka ito, pero sa mga residente talagang dahil mamuya, dahil namuya na dahil may surat sa bibig sa muya na talagang dahil yan tutubutan na mag-operate yan. So, ang complaint gani nakaabot na sa sirat, so yaw na sa city. So, namuya kami na nagdahil na mag-pipig dagos, pero sa kanya na sabi mo na kami na bali na hiling mo naman, kaya repair, posibleng repair. So, siyempre pag repair mo yan, so may posibilidad na kami doon. So mo yan, sabi, mabubuksan na naman pag-arap ka, mabubuksan naman sa dating reklamo kan barangay. Lalo na sa mga residente
residente nakapalibot naman sa ospital. So, maraming manano yan, makaabot bilaray sa consent ng mga nanunungod tungkol dyan na kung pwede matawan yung solusyon sa problema yan sa mga Kasukuan ba, subudiga kan mga basura na naka-craft, mapapalo na so budiga. Yan ang problema, ang bigay-isip na solusyon. Ito kiraray, buhayin na thermolysis. Pagka binuhayan, pero siguradong may complaint ka na barangay kiraray. sigurado sa ngunyan, dito mo ang solusyon na. Yan ang tabi pa rin. Mhm. O, yan ang dakulang problema dyan. Pag napanoin sa'yo na yan, ibuburog tak. Mhm, sige daw. Oho, sige. May nasalita di si, purabir kita para watching si Earl Samson Warin. Gamalik ini. Jimmy nasalita di si Jimmy nyo. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya hali dyan sa Luwas sa 3rd District. Sa tuya yan na uugidon, ano? Mientras tanto, tibad lamang may paabot man ni kumpadreng Al dyan kay Governor ini na problema dyan sa Josefina Belmonte Duran Hospital. Sa mga connection dyan kay Governor Grex Lagman. Kumpadreng Al, marhay na hapon tabi. Yes, noted pa rin. Sa iba pang impormasyon, sagkod na sana sa aga, ang ultimong hirit kan piryahan digdi sa Piñaranda Park. Sabi yan ni Board Member Dante Arandia na may resolusyon mananggad sindang ipinasar manangod ka ni asin nagbayad man sa probinsya sa saindang ginibong nagkaduang bulan na operasyon. Imbes na Desyembre sa nakutaan na, naghirit man ang operator na sagkod man sinda sa katapusan kan Enero. Mhm. Matatandaan, inot ng naribuka ni, so sanggunian palalawigan, dahil panahon pa kay to kan inot na administrasyon, bigla na sanang nagkaigwa kan piryahan na inidigdi sa Piñaranda Park na dainin ni Oy ni Ay sa sanggunian panlalawigan. Sa kuya nga ning dangog kayan, pero di ako bina-attest kung totoo or bako, gari hinidali na sa nangan iso resolusyon. Yes, so yun na nga ni, sabi ni Board Member Arandia, igwa man sinaginibong resolusyon mananggad ka ni. Igwa nga ning tigbabayadan dyan, iyan na peryahan, parang to the tune of 17,000 more or less yata per day. Yes, so pero yun yan, kanenot kaya naribok sindakaan, kaya ginibuhan man at least ng resolusyon, kung dahil pala rinibok dahil sana. Roger. Kaya so pati sa stage nga ni Digdi, na ulang naman ta, ako may mga plano pa ko tang ibang aktibidad dahil na nakakabuelo. So atubangan kan Piñaranda Park, talagang kupado na kaning mga piryahanan pati so parking area man, so digdi baga sa side, nabiga parkingan man minsan kan ibang mga nag-opisina digdi sa underground kan Piñaranda Park, apektado na. Pero sigon kay Arandia, may pinasasin na resolusyon kayan, asin at least sagkod naman sana sa aga, dapat na mag-trainer iyan digdi sa Piñaranda Park. Bata gurulpihan, so modified pula-puti dyan. Pwerte na. Nako, matindi talaga. Buro banggi. Ang nagdadaraogan dyan, ginatos ribo. Pwerte na, Sabi, so oo. pahit manangga dyan, o nito Dyan. taman. And sabi may nag-agad. May nanginabang, Permina. May May nag-agad nanginabang. naman Oho, may nanginabang. Pero di kita nagtram kung isa. May nanginabang, siyempre sa operator, manginabang. Buda sudang gana. Oh. Ikaw pa dagi ba nagkinabang? Ayan, dahil ko na isi. Ay, taman isi yan. Dahil bang kita interesado ka. Sige. Okay, so yan tabi pa di ang informasyon na lidigdi sa Luwas. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa istorya hali dyan sa Luwas. Sige, baloang ko daw tabalikan ta itong so report ni kumpadreng Jimmy na salita ta ang globe ko kaya si kwan ini dai nag-text ka pigasabihan ka naka-deliver pero dai man pala nakaka-deliver podanta si Doc Nuts maray na makahuron ta si Doc Nuts manungod sa bagay na ayan tabi diyan sa yung waste disposal diyan sa kung naan sistema mananggad kayan dyan sa Josefina Belmonte Duran
Memorial District Hospital. Yan, dyan sa Ligao. Yan, nagre-ring po. Takon bakante yan si Doc Nuts. Kung bako masyadong gulpi ang trabaho, makukuha ka yan sa tuyang apod tabi. No? Pero kung gulpian na asikaso, talagang we will lang tabi, igigilid ta na lang muna and sususugon ta na lang istorya some other times sa tuyang mga masunod na programa tabi. No? Yan, nagre-ring. Sige po ang ring kan cellphone ni Doc Nuts na ring. Ayan, okay na. Wala na. Sige. May kanyan. May importante ho niya na pinag-asikaso. Kaya araw po kayan anton. Dahil kita na take so call. Ha? Dahil na take so call niya to. Maray na hapon kay Migong King Hinaldo. Always listening from Bangkeruhan, Legazpi City. Okay, sige di ang traffic tabaya digdi ano sa Legazpi kadya na experience ya ano man ang traffic sa Legazpi. Pero ang sentro daing traffic. Ang sentro ang daing traffic sa pasay ng direksyon no pag nata-traffic ang todo. Albay District. Nako, yan ang sinasabi ko. Irene Vargas, maulan na hapon, Sir Pio. Maulan na hapon man tabi. Madam Irene Vargas yan. Inda ko tabi kung papaano tanay ni. Nabigla na sa nakita ka ni. Nabigla na lang kita kini. In fact, natukar na ini sa mga programa dumang kay VP Henry. Igwa na nga ninin mga statements kay ni. Ang sa tuyang gobernantes, yung sa PSO, yung sa lado man kan legislasyon. Sabi, mapaapod din pagtiripon kayan. Si Konsihal Barizo, inda ko sa natabi so Legazpi City Traffic Consultative Council kung ano ang ginibo na tadai pa man kita nakakaisi ano kung may naginibuhan na igwa gayod pero data siguro na isiham pa pero seemingly dainin masyadong efekto tahilinga na ang tabi kay itong mga panahon simana na lang nakalis June simana lang ining Disyembre ining na nag-adang New Year. Ining Disyembre, okay pa ang flow kan traffic. You can drive your vehicle hali sa Daraga. Pag abot yan sa Albay District, pasiring digdi sa Legazpi, na daing masyadong problema. Ngunyan, Sus Mariosep. Halimbawa, hali kang Albay District, pasiring ka sa Legazpi, puon alas 3 nin hapon, sundo na yan tabi alas 5. Unaan na traffic jam sa Kalaban ng Calle Rizal. Umabante ka sa nang diit hali dyan sa may Kapitolyo, direksyon mo pa Legazpi. Mamamatian mo na. Sagkod na yan dyan sa Kalabaan, sagkod sa may DILG Regional Office, sagkod dyan sa may Santa Ines, lapwas pa Santa Ines. Pag abot naman digdi sa may crossing, Paburagwis, iyo na naman tabi. Pag abot naman digdi sa may Palaog baga sa St. Vincent Subdivision, iyo na naman tabi. Kung halimbawa madiskarte, nahiling mo duman sa may Kapitolyo, nahalaba na sa traffic, mapasiring ka sa Washington Drive, talkom tayo man giraray, lalo na pag mauran. What's happening tabi now iyan po nagkaturokar na hilingunta na sa natabi kung anoan na magiging epekto na kung igwan ang napaghurunan asin igwan na ning pinag-implementar na lockdown para ma-soften up ining traffic tadigdi sa Legazpi. Ang sentro da yung problema inilang tabi na main highway kasubago naman pag uli ko manungod sa traffic kuya naagihan ta dyan sa may stretch na ang Land Bank of the Philippines. Nako, wala tuo ang mga mamahalo na klaseng behikulo. Puro sa nang mga nakapag-hazard light. Tabi, igwa siguro naman yung okasyon ko napigtutugutan niyan. Tabi, pambihira man mangyari. Pero ngunyan, ang traffic dyan sa Kalabaan na yan kang kali, yan na, halos constant na yan tabi. Now, manungod pa sa traffic, At baga, June day na kita para intindikan mga mandiit-diit na bagay na nakaka-init pa kan sa tuyang kaldero. Pigpapadalagan ko sa kuya man na piglulunada na duwang gulong. Yan. Bata maura, nakakaputi kita, katsinela sa nangan ita, maurano na pirmi. Yan. Nagakapote kita. Di luwas ako digdi sa may sa may kantukan palaog sa DCGB. Turn left na ako, laog na ako sa traffic flow, okay. Pero medyo
bumper to bumper na naman. Day ako nakakasingit digdi sa outermost lane sa right side ta puno. Okay. Luway-luway so padalagang ko. Pag abot digdi sa may Kabaangan Elementary School, nagminor kita ta may nagabaral yung mga eskwela. Eskwelahan bagay dyan sa may Kabaangan. Sagko dyan sa may STI. Abante naman kita. Dahil kita nagkakalog pa sa tuo ta. Puno nga ni. Yaon so naga-pick up na bihikulo, ning pasahero, pampasahero, mga nagluluway-luway man na private vehicles na mga tuo o mga gilid. Di, luway-luway ako. May nagapara busina sa ako dyan na pampasahero ang bihikulo, daragaligaspi, sa likod ko. Pero baga supi, pahidali ako. Yan. Di pag-abot mo baga dyan sa may ining sa may STI baga, igo baga dyan ning pedestrian lane. Bako, siguro mga ang distansya ko mga 6 metros, poko mas o menos mahigit, may nahihiling na akong nagbabalyo dyan. Ang direksyon ko pa daraga, pa Albay. Yao na siya sa kuan, yao na suduwa, sunudan, yao na suduwa sa pedestrian lane. Naukupa, naka-abante na sindaning halos kabanga sa left portion kantinampo. Pero pasiring ako sa daraga. Di nagluluway-luway na ako dyan. Tanganing, ang international rule baga is, pag abot, nagkakapirang metros bago ka mag-abot sa pedestrian lane, maminor ka talaga to give way. Kung igwanin mga arog kaya ng mga personang yao na, naglaog na sa teritoryo kang pedestrian lane. Urog pa itong duwa dyan na nagsusunudan, halos na sa kabangaan na sinda, kan left portion kan tinampo, kung ang direksyon mo, pasiring sa daraga dyan. Bako? Di nagluway na ako, nga ning sinda so taawang kunin dalan na makabalyo. Tayo baga ng international rule baka John? Sa jeep ko, sa likod ko, busina ning busina. Lalo kang puminundo ako, sige ang busina. Mininitso pa yun ko. Sus Marius. Marasa pa ba yung nakakapasar ini? EVN 89889 ganito sun number. Dahil ko lang ako natab. Giri nito masukaldero ko. Ha? Si buminusina pa ito. Vote! Ta gustong sabihon siguro kay ito, kaya nagkaparabusina pa, ta nahiling niya gayud sumabalyo, budaso ako, pwedeng duwang bagay na ta nagkaparabusina siya. Iuyam gayud, ta nagluluway ako, ta nganing mag-giveaway ako duman sa nagbabalyong duwang persona. Or pwedeng pigbubusinahan kay ito yun, sumabalyo, na pumundo. Bako, duwang bagay iyan. Either of the two, kung ano man ang rason na pigbubusinahan niya, sala siya na demons na ito. Ay makainit sa payo eh. Di pagpundo ko dyan, natural pumundo ka na sana ta alanganin na suduwa eh. Dahil ka man pwedeng ikaan dumiretso tapos an mapundo suduwang nagbabalyo. Ta kaya nga ni pedestrian lane iyan, it is an international traffic rules and regulation. Kaya nga ni the pedestrian lane iyan, tatawan mo ning priority, sumabalyo. Sindaan ni goning right of way dyan tabi. Lalo na kung yao na duman sa lugar na nasa tahaw na sindakan tinampo dyan. Tada ka pwedeng siguro pigmamandanaw kan driver na ito na pumundo ka, o dahi dumiretso ka, ta naulang mo ako. Ha? EVN 889 ganito eh. Nagkakapara ano daw ni Puerto de los Ubos, nagkakapara ano daw ining mga driver na ini kan pampasaherong jeep. Ha? Siyempre ibaga dyan, nahiling ko na uto na suduwa. At a distance, nahiling ko na suduwa. Hali sinadigdi sa may STI baga, igo baga dyan ning pedestrian lane, uto na. Naukuparan nila so 1/4 yun. Kaba nga, lampas na nga ni, kaba nga bakong 1/4, kundi lampas na kan baga, kan tinampong, hali sa Ligaspi Daraga. Tadigdi ako sa right lane eh, pasiring ako sa Albay. Di naturalmente, dahil mo na pwede itong pindinton dyan. Takon kaskasan mo sa behikulo pigamaneho mo, sindaan mapundo sa tahaw kan tinampo. Sinda ang mabubugtak ang buhay sa alanganin. Iyan ang gustong halion kan international traffic law na kung kaya bibugtak nindang regulasyon na pag may nahiling kang pedestrian lane, enot, maminor kaning diit, tanganing hilingon mo ang wala, budaan tuo kung igwang mabalyong tawo. Pag igwa kang nahiling na mabalyong tawo, medyo luway-luway, kaikmat ka. Lalo na kung mahihiling mo na so tawong nagbabalyong ito, nasa tahaw na kan either na lane kan tinampo, either right or left lane. Siya ang tawan mo ning prioridad.
Oh, piga para businada ako kan driver. Isus Mariusip niya ako. Di ako nagkatios, guminilid ako dito, pinalapas ko niya ako. Trakan bagay ito niya ako. Pedestrian lane. Isus Mariusip naman, oh. Hello, maray na hapon tabi. Hello, Sir Pio. Muli na po na amigo ko. Opo, pakiluway po kan radyo kay kan volume, kan naga-feedback po tabi. Yeah. Na Isus Mariusip, nakpadudoy nakakakuran ng mga lisensya di. Nga driver na. Hello sir, good afternoon tabi girara. Hello. Ayan, okay na po. Araw mo mga araw sa driver, sir. Kita baga driver mo ba? Opo. Dapat yan, palin yung lisensya. Papunta mo sa LTO. Ako kuminsan ko niya na nag-ano nga niya ako, nag-aagi ako. Mga yan talaga lagas. Puro na araw ka, yan talaga mga driver. Kung minsan, gari mo nga hanip sa kaya lang, burang na ba kita? Yung panahon ko sa bus, di baba ko yan. Isus Yung Marius. mga amigo, ay, kumarlo. Dakulon dyan na loko talaga, daraga ligas. Na mga, natsambahan naman pala na, no? Natsamba ko kasi bata maura Nadali noon. ka pa. Adali ako. So ginibok ko, guminilid ako, tapos pigpapasabot ko, pedestrian lane baga niya ako, ito pagmumustra ko. Oh. Ito nakakasabot kaya siguro. Para sa pa ba yan nakakarinyo ang lisensya niya, no? Iyo na nga ni. Day ko lang. Paaboton mo sa LTO nga na mataong kileksyon, sir. Ay. Pagkalo niya, no? Mga ka, na-discuss niya ito, so duwang nagpal. Jadi, puwerte yun sa kuha niya. Oh, either ang pig-iisip ko, nag-assume sa nauk, either na ang pigbubusinahan ka ito, pwedeng ako na, humidali ako dahil magluway-luway, tinao lang siya. O ikadwa, pwedeng pigbubusinahan niya, sumabal yun na pumundo. Pero niya, ang driver baga, wanuan mata, sisirip sa mga ibang para ma-prevent po ng aksidente. Oho. Ay, ako mga nagkurang ako sa pastor dahil lamang ako kimangga sa ngunyan. Dahil kasi na nag-UB ako, private kong sa study. Dahil ako nga, nagtikon ako minsan mga araw ka, ito ko na gan. Nakasabay ko ako, ay, minsan na ako pa na ako, garibi, babaan ko na ito, bimbag. Maringan ito. Oh, ano sir, basado sa pig-istorya ko, namumustra mo man sigurong maray, ano? So sitwasyon. Sabay pirma ko sa imo mga amigo. Namumustra mo sigurong maray so sitwasyon. Isipan ko to, ano nangyayari pirma nga sa kuman? Kung minsan kita ba nga kita kurang namin, ito relax naman. May mga tip talaga na masyado pagka-arrogante. Ata na. Nagluluway-luway na ako, sir. Taso nagbabalyo. Uto na duman sa... Nahiling mo na baga. Oo. Sa kapistriya na yan. Yaro na sinabi nga ni baga na ang rolos yan. Precaution ka na. Ang dalagan mo. So kuya na lang. Nagliligid na lang. Pagkapalyo mo dyan sa pedestrian, saka ka naman dumagdag dalagan mo. Kulang ang pagkasabot ka yung mga araw ka na driver baga amigo. Oh, igwa pa dyan ko. Igwa pa dyan isa nangyari sa ko. Kaso hapon, medyo banggi na. Pagpundokan, pagtuktukan pasayro sa Kisame, pundokan sukan sa tahay. Ako sa at nagsakay nga na ako dyan minsan ha. Oh, kaya makot. Nagulong kay araw ka na niya kan. Yan ang sabi ko ito kan mga pasayro ko na ibang klase niyan. Nako. Yung dakulong kay araw kan talaga. Oh, pero dilos ubos yan, ano? Pero dilos ubos yan. Igoning talagang kan. Sa dakulon talaga. Siguro sa mga 20 serpeyo pa sa mga sabihin ta na sa mga 7 na sa o 5 maray talaga. Di sige tabi sir. Ingat sa pagmaneho. Salamat pong maray. Okay, so kuya sa mga amigo to naman sa Joya Preciosa, kumusta mo naman? Ako kuha na ito dahil na magnatuon na una sa Magkahinaya nga rin nahali ito, ano? Igwa dyan kay ito patining silkis baga ano sa irarong kanilya. Yun ang gano'n. Pertihon ka. Si swerte baga ang paghali. Di ba na, saka, ano na, maray. So, itong panahon na ito, kasikatan ko pa sa baska ito. Si Ram sana. Sintana yung amigo mo, sintana akong ganyan. Ano so, bas mo kay ito pagdadara? Pag nakalunad ka ba kay ito sarkis? Bida ka na sa sarkis to. Palsis ako, palsis. Palsis ay. Oo. Ito so amigo mong, ano baga, amigo ko doon nakatulog, sabahan si Gistong Gadana, si Sophie Ayala. O, si Nana Sofe. Nana May Sofe. magkaulog ito. Sa iribanan mo dyan sa DCTV. Opo, si Tata Sophie ka ito. Sige. Yeah, isus ko ito, magkaulog ko ito. Pag minasakit ito sa bus ko ito. Maski na sa, pag uminagin ako dyan sa buyo, minatahaw ako sa tinampo. Sabay kugos, pagkasakit, sabay kugos ako. Sige na, marulog ang pasero.
Sige, tabi, sir. Oh, Salamat sige, din, Maray. sir. Okay, Thank you so salamat. much. Yan, mga listener niya to. Salamat din, Maray. 8173. Anong advice mo, tabi, June? Pading Jomar and standby muna ta, medyo inabot kita ka na sa tuwing pag-acknowledge kang kuan kan oras. Many pa shout out po sir sa ginubatan kapatid ko kay Kuya Jesse Belen at family Bulalaki. Yan, Bulalaki. June, may nagtawag ha, paalbor ako na konting minuto. Hello, 047, hello. Hello, Iyo. Yes sir, opo. Hindi naman sa kuya yan. Come again, sir. Pakipaluway po sir kan volume kang radyo ta nag-feedback po. Yes, naman sa Ernest. Opo. At tapos, nagpundo ako, Christian ba ka? Opo. Nabuti naman ako ng jeep. Pero ko itong pedestrian. Ako, pedestrian ba kanya kuya, no? Imara din estudyante. Gusto, kabantin ako, traffic din mo sa may Grand Bank. Itong sabihin, napabido na ko na may mga jeep, may mga kusinan sa inutan ko. Yan, dapat ipon kang pedestrian, pundo ka na, may mga baril yung tao. Iyo nga ni, kan pagpundo mo. Bukan ako ni, tilo ko ba, ginilingan ko, tilo ko sa pedestrian. Nagpalo, na yung seminar ito. Jesus Mario, si Pano. Kulang seminar. Kulang sa seminar. Sige, tabi. Yan ang tamaan. Hindi masan yung pabuti mo, Sir Pio. Nangyari mo sa kaya. Iyo, tabi. Salamat din, Maray, tabi, ha? Salamat po. Okay. Sige, Oras Pilipinas, alas 4:36. An oras hatod sa Indokang Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited Maggie Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor.
responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target. Thank you so much, Tabi June. Buwelta na kita, siyempre, sa tuyang programa. Yan, dire-diretso na kita dyan sa report sa luwas na sa linya. Aramon ta daw ang mga sitwasyon man dyan sa iyang area of responsibility sa Premier Distrito. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Go ahead na, Tabi. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Suportado kan lokal na gobyerno ang pag-upgrade kan child development centers digdi sa naunang bita na syudad. Ini ani pinahayag ni Mayor Crisel Lagman Luistro kasabay ka na pag-release niya ka na nagkakapira na mga gadget asin iba pang kagamitan para sa pag-upgrade o nagagamiton kan upgrade din ng mga child development centers digdi sa syudad kan Tabaco. Sinabi ni Mayor na kapag-release pa sa nasinda nin mga laptop as in printers, 8 laptop, 8 printers sa 8 child development workers sa bago as in upgraded na child development centers dito sa syudad kan Tabaco. Roger. Apuer kan 8 laptop as in 8 printers ang lokal na gobyerno man nag-alokar naman nin 4 na laptops as in printer sa City Schools Division Office. 50 pang printers sa kada sa gabos na eskwelahan digdi 5 printer pa sa special education as in oni pa 62 na external hard drive na itatao sa kada saro o ipigalukar katawaning saro ang kada saro sa School and Education Supervisors kan Tabaco Division. Matindi na kuan ibabariwas na yan na ikipahis tabi kung Pandreng Jomar bako basta-basta may 50 units ng printers mahigit. Over. Oo. At ulitin ta. 62 na external hard drive na i-distribute sa Schools and Education Supervisors kan Tabaco City Schools Division. 50 printer na i-distribute man sa 50 eskwelahan. Yan. 5 printers pa na i-distribute naman sa special education. Nako, talaga naman. Apuer pa kayan, 8 laptop, as in 8 pang printer, duma naman sa mga child development workers may sa bagong child development center. Kopya? Digdi tabi pa di sa syudad kan Tabaco, ang halos sa 8 ng mga subaga dati bagang daycare center tabi pa di. In-upgrade din siniriminto, kinumpleto sa mga kagamitan, may tubig, may kuryente. Yan. Halos sa magayununo na ini, ang apod na nindadigdi is Child Development Center. Yes. Plano pa kan lokal na gobyerno kan Tabaco na natutada pang daycare center na halos baga makahira ko ng kamugtakan. Papatugdukan manin panibago man na building para makasabay duman sa mga nainot ng child development centers na mga moderno na. Pigtawan ning doon ni Mayor Luistro na digdi na papadalagan ang mga buwis na pinagbabayad ta sa real property. Susog sa iya dai nasasayang ang mga pinagbabayad na buwis kan mga taga-Tabaco sa sendang real property dahilan ta porsyon kay ni
ang napapadalagan sa Special Education Fund na human ang pigkukuhang kan fundo na ipigmabakal kan arog kay ning mga kagamitan. Kung sa tuyang magigirumduman tabi pa ring piyo, talaan o pinagmandato kan gobyerno na sarong porsyento kan sa tuyang o kan assessed value kan sa tuyang mga real property tax ang kukolektahon asin ikakaag sa Special Education Fund kan lambang lokal na gobyerno para magamit sa arog kay ning mga katuyuan. Roger. Yan tabi pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya. Iyan po ang paghinguhaman kan lokal na gobyerno kan tabako na matabangan so educational system diyan sa paagikan pagtaon na iyan kan mga ekipahes, computers, printers, laptops, hard drives diyan sa mga recipientes na eskwelahan. Tama yan, sabi na nga ni, this is where your taxes go. So mga nahiling ko baga dyan na nasa billboard, hali yan duman sa Special Education Fund na natipon ka na lokal na gobyerno mang kantabako. Hali sa amilyar na ay sudsay palan sa amilyar na nakukolekta buwis sa daga dyan sa tabako. Ingatan lang po nindo kamong mga recipientes. Ingatan man yan ang mga pigtataong ekipahes. An iba pa para de los ubos. Lalo na mga autobaga sa gobyerno. Pag sa gobyerno ako, laspag kong laspag. Minutos antes mag-alas 5 nin pagkahapon. Ands, what's happening? Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niyatong bareta, aminado ang Department of the Interior and Local Government o DILG na problema man giraray ang maluya sa kurang supply ng tubig sa nagkaperang lugar sa Bicol na konsideradong gaidas o ining geographically isolated and disadvantaged areas. Ini ang sinabi ni Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. kung saan, basado sa mga impormasyon na nakaabot sa sendang opisina pati naman ang padagos na monitoring ninda sa mga LGU, may mga lugar pang iuman giraray sa gudsangunyan ang problema. Dahilan kay ni, sinabi ni Regional Director na nagkukondusir naman sinda nin ispersos na makuha ang listahan kan mga lugar na apektado kan siring na problema para matawan maninda nin tabang sa paagi kan sendang support to Barangay Development Program o kaya SBDP kung saan ang gobyerno nasyonal ang nagtatao kaya magtatabang senda na makakuan ng pondo para sa mga pasilidad na makakatabang man sa mga barangay. Mientras na nangapodan si Escobar sa mga LGU na reparuhon ang sa indang lokalidad asin asikasuhon ang bagay ni tawanin prioridad dahilan sa importanteng marhay na may balinig as sufficienteng supply ng tubig ang sa indang mga residentes. Ibaga nga ni igwa na bagang sabi ta nga ni bakit sa mga programa makakaabot na sa Mar, sa Pluto, pero igwa pang mga barangay na daing tubig. Ayun nga ni. O mismo pala na sudi ILG na nakareparo na kana basado sa indang monitoring. Roger. Dakol pa digdi sa Bicol ang mga barangay geographically isolated na Dakol lugar pa sa Pio, na daing tubig. pa sa pigiling ninda kayo sa mga isla na mga barangay. Okay, sige kopya. Tabi sa Pio ang informasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya hali dyan sa DILG Region 5 sa paagi ni Attorney Arnaldo Escobar Jr. ang Direktor. Maray na hapon man tabi regards da sabi ni Divine Lainali yan sa tuya yan na viewer man from Israel. Kumusta dyan sa Israel? Bilib ako dyan sa nasyon dyan kan Israel Pigsusurugan iyan kan mga nasyonis na nakapalibot so mga nasyonis na Arabo, mga extremist, mga Palestino, dahil nagad na dadali, dahil nagad na babagsak ang Israel yan ang may pinakamatinding intelligence network so Mossad matindi yan na intelligence network. Madam Divine Linali yan, Linali o Lainali, regards man tabi yan sa Israel. Joshua, what's happening man? Good afternoon. Yes, good afternoon tabi Sir Pio, good afternoon sa mga paraantabay, sa mga dagdag pang istorya kaipuhan na maibalik o matukduan giraray ang mga kakian ngunyan pag-abot sa pagbasa nin Biblia. Tangon yan tabi Sir Pio ang namamalisyahan ang iba
puro na sa nangaya cellphone asin nahihilig sa mga online games. Sigun ki Father Mark Cayago, Director kan Bible Apostolate kan Diocese kan Legazpi, po pwede man na magbasa ng Biblia online asin sa paagi ng mga cellphone. Sigun ki Father Cayago, dakulang papel ang pagbasa ng Biblia, tangani maliwanagan ang pag-iisip sa oral daw. Ngunya na bulan, iyo ang Bible man. Asin ang tugon ni Padre, bako sana sa bulan na ini makarumdom na magbasa ng Biblia, kundi iyo na ini ang maging poon, na isabuhay ang pagbasa ng Biblia, asin isabuhay ang mga nakapalaman digdi. Kung kaya dara ka ini, yaon ang pag-inganyar kan simbahan katolika, pag-inganyar ni Padre Cayago sa mga katolikong paratubod na isabuhay ang pagbasa kan Biblia, lalo na sa mga kakian na nawa makaukod ang mga ini sa pagbasa kan Biblia. Pero man sa pangaturugan ni Padre Cayago, iyo ang magkaigwan ng Biblia ang kadarong. Dahilan tada kulang tabang man ini na magkaigwanin kalinawan sa oral daw o kalinawan sa oral daw na pagbuhay-buhay, dawa pa nga no minsan igwanin na eksperyensya ang mga kadipisilan. Roger! Yan man tayo Sir Pio, mga dagdag tapang istorya halidig di sa luwas. Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa istorya, hali man dyan sa luwas. Bago kita maghanap buhay dyan, narumduman ko manungod dyan sa kinahihiligan bagakan mga aki ito bagang su aki na nagadan ta subadilkan sa iyang ama na pulis kinoa tapos na aksidenteng nabadil so sa iyang sadiri yata ito. Nahiling ko su pahayag kan sarong official kam pulis, yung director mismo gay dito kan lugar ko anong region ito nalingawan ko. Na discover na saro sa mga posibleng kausa is pagkakahilig kan aki dyan sa online games. Tama yan na obserbasyon ni Father, nahihilig sa online games, lalong-lalo na itong sa mga violent bagay, yung Mobile Legends, magapano, pag minakarawat iyan ako, may mga kadabagakan, maski hali sa ibang nasyon, na-encourage ka na, paghuna mo, ang pagkaput ng badil, arog sa nakang kadali, and ang paggadanin na tao, arog sa nakang kadali, nakasaksak na yun sa utakan mga aki sa kawat ninda ordinaryuho na sana iyan day maning nagigiya dyan ining kawat na ini violente day dapat ini paggibuhon sa tunay na buhay pero the more the violence the more nan mga armadas nindang nakuka online the more nasisiraman sinda na manggadan yan so sana mananggad yan mabirik-birik man kuntaan ng atensyon kan mga kaakian and mag-device man na so mga mabasa ng Biblia dahil maging parang hindi maging boring tabat dahil mga bagaling nahiling dyan ng mga retrato or what daw kung maisipan man ka sa tuyang Catholic hierarchy na magkaigwanin sistema out of the box na makats kang atensyon kan mga aki na pareho ang atensyon na itataon ninda duman sa nakikahiligan ng mga cellphone, mga sites sa cellphone. Maka-device na ning paagi na so pagbasa kan Biblia mahatak nila duman sa interest. Bako ito sanang so traditional na pagbasa na tapos i-explicar. Dagdagan gayud ning spice bata baga dyan sa ang Bible baga kung talagang dai mo tiyatsagaan medyo mabubor ka man agad kung dai ka matyaga dai ka mahilig so inda ko kung maisipan man ini halimbawa ka na CBCP or kung na Catholic hierarchy niya to na makaisip sa nila paagi out of the box na makuanin marhay ang atensyon kan mga aki siring kang paghiling nila kan Cocomelon pingpong baga dyan pwede baga dyan tabi iningani na so cosplay baga na pinagibo dyan na so ang mga characters ng mga yaon sa Bible magayuno niyan nagkakahilig nga ni kita sa mga cosplay baga itong so manlain-lain dyan costume kita tapos pag iningani na pesta kan mga gadan nagko-costume ning sa demonyo may mga sungay baga dyan ako urog mahom pa o natataday magkahilig cosplay na iyan na yaon sa Biblia maipahiling ni na person kumbaga parang ma-personified yun bako
Kuan in the physical na nahihiling. Magayon na yan na kuan yan na lockdown na yan na nagko-cosplay ang mga karakter na babado sudyan sa Biblia. Sana makumpayan, makultivate pang maray na ining mga yaon diyan sa Biblia baga. Magka-interes mga aki, magkaigoning paagi pa sistema na makatso at mahugot mga atensyon kan aki, kapareho kang atensyon na pigtatao sa mga sites na readily available at the tips of their fingernails, tayaw na sa cellphone tabi. Sana po iyan mananggad maasikaso ta, importante na arog kay na bagay makaisip din sistema na so interest kan mga aki na yan mananggad, mabirik man o makaigwa man ning attention, magka-interest man sila of equal interest duman sa mga sites na sa indang nakakahiligan Jun, pwede na? Sige, sabi ni Jun, pwede na ngaya. Oy, basahon tango na lugod din nagkapera pang text Good PM, apot ko lang tabi no ari na ma-reading kan konsumo sa Metro ang Aleco matapos na lamang Enero pagkiabot man tabi iyo po. Pigya dakol na nag-inquiry kan sa muya kundi dai magitang nakukuang kasi bagat dai maning nagkukunyan din sa Aleco tabi yan. Sabi man ni Primong Saldi ko nako kay ito Primo binungag ko dai man tabi Primo dai kita kaan. Sir Pio, ano po ang motor mo? Dai ko itaraman sa kuyang duwang gulong suluma sa naman ito. Yan. Good afternoon po, Sir Pio. Ang napapansin ko dyan sa traffic naan paghali akong Legazpi, pauling Ginubatan. Dyan sa may SM, so crossing po dyan, di nagbibigayan mapadriver sa jeep, private vehicle, bus and van. Ang traffic, tukod na po hanggang sa Daraga na haling SM. Tahaw Road, intersection sa may Sea Oil, Mapagalon, correct katabi. Dyan, ako, sus Mario Josep, Sa pangaran kang bilog na pwersa, salamat po kasi do pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Abo, Plemex. Hika,